Wel, dwi'n mor iawn efo croeso ac am y geiriau caredig ac mae'n hyder i fod gyda chi fan hyn heddiw wrth gwrs. Gael gywiro Lina gyda un peth, dyw'r llyfr ddim mas to. Ond fe fydd e, mae'n iawn, fe fydd e gyda chi yn siop y Sporting Dini cyn y Nadolig. Wel, gael weithio chi, mae yna 3 mab gyda ni wrth gwrs, ni wedi clywed amdano nhw hwnna, clywed ein gyffydd y cynnan. A mae'r boes di roi siars i fi cyn dod fan hyn heddi. A'r siars yw 2 beth, paid i bod yn hir a paid i bod yn boring. Wel, dwi'n addo i chi, byddai ddim yn hir, a fyddai drio yn orau i ddweud o bod yn boring. O'n i'n gwrando ar raglen radio yn ddiweddar, ac ar y rhaglen yma, o'n nhw'n trafod arogleion, neu smells. Ac arogleion wedys i cofiwch nid drewdod, mae gwahaniaeth rhwng y 2 beth. A nath cyn bod chi'n dechrau meddwl ble mae hwn yn mynd gyda pethau, sticwch gyda fi am dymed bach to. Achos beth nhw'n siarad amdano ar y rhaglen yma, oedd siwt mae arogleion yn dod nôl ag atgofion i'r meddwl. Ac yn enwedig atgofion o ddyddiau y dyndod. Ac yn tyfu lan yn tŷ ni, fe allwch chi ddychmygu bod Steddfod Llambed o'n cwmpas ni ym mhob man. A doeddwn ni ddim jyst yn mis Awst wrth gwrs, ond roedd e am fuso cyn hynny wrth i'r paratoadau blynyddol gael ei gwneud. Ac yn amlwg wedyn, roedd bethau'n prysuro o ddechrau Awst ymlaen, ac roedd e'r ffôn yn dwyn gyda gwahanol drefniadau a phobl yn ffono i archebu tocynnau ac ati. A phan fi'n meddwl am atgofion plentyndod, am y Steddfod yn enwedig, wy'n cysylltu nifer ohonyn nhw gyda arogleion neu smells arbennig. Yr arogl cyntaf sy'n dweud feddwl yw arogl porfa, pren a phabell. Achos yn y 70au, ers i ddechreuad yn 1967 a gweud y gwir, blwyddyn cyn i fi weld bole dydd am y tro cyntaf, gwydwch chi, oedd cartre Steddfod Llambed lawr yng nghyr ysgol y tu ôl i ni fan hyn, ac mewn pabell fawr wen lawr fyna. Ac oedd y babell fawr yma yn dod ar rhyw gyffro gyda i pan oedd hi'n cael ei chodi. Ac oedd yna rhyw awyrgylch arbennig am y cyfnod hynny, mi'n credu, fel mae nifer ohonoch chi'n gofio, wy'n siŵr, rhywbeth unigryw i'r cyfnod na yn y 70au fwy na thebyg. A chi'n cofio'r llwyfan pren wedyn? Wel, oedd y llwyfan pren yn cael ei godi bob blwyddyn wrth gwrs. Ac oedd rhai o fawrion y genedl yn perfformio ar y llwyfan yno. Enwau fel Max Boyce, Iris Williams ac wrth gwrs y diddanwr amryddol Ryan Davies. Fe oedd superstar mawr yr oes yn dyfe. Ac ro'n ni, hyd yn oed fel plentyn bach, yn gwybod bod siren fawr wedi dod i Llambed pan nath perfformio yn un o gyngherddau y Steddfod. Ac wrth sôn am y llwyfan pren wedyn, dwi'n cofio un blwyddyn am un cyfeirydd yn diflannu o dan y llwyfan. Wedi fe ddim wedi hwyliau ar ôl mynd i gyfeirio. Ac oedd e'n un o'r digwyddiadau yma, dyddiau yma, bydde fe ar YouTube a sianeli tebyg ar y we fydde fe. Ac yn sicr, bydde wedi ennill ffortiwn hefyd i bobl pe bai nhw wedi ffilmio fe, achos oedd wedi cael ei ddangos ar raglenni rif y gwlydd. Ac wrth gwrs, fel pob stori dda, roedd na happy ending iddi. Achos chafodd y cyfeilydd ddim dolir, a wy'n falch i weid bod e'n dal wrthi 20 mlynedd wedyn. Arogl arall sy'n dod nôl ac yn cofion o'r Steddfod i fi wedyn yw arogl mwg. Mwg, cigarettes a cigars. Yn ystod gwyliau haf, fe bydde'n had yn aml yn hala fi mas i'r dre ar wahanol negeseuon yn ymwneud â'r Steddfod. Ac un o'r mannau fydden ni'n mynd yn aml iawn oedd swyddfa Edwin Jones, oedd yn ysgrifennydd ar y pwyllgor llen ac adrodd wrth gwrs. Ac roedd swyddfa Edwin, chi'n cofio, mae'n siŵr lot yno chi,
swyddfa busnes yswiriant Edwin, reit ar y sgwar yng nghanol y dre. A beth fi'n gofio am fynd yna yw cnoco drws, wedyn clywed llais dwfwn a charismatedd Edwin yn gwahodd fi mewn. Ac yna, wrth agor y drws, yn cael y mwrw gan arogl y mwg yma, a fyna oedd Edwin yn gwbl hapus I fyd yn niwl trwchus y sigars, a finne yn peswch ac yn bwldadu I gered. Ac oedd yn syndod y gweud wir bod e'n gallu gweld na chanolbwyntio yng nghanol yr holl mwg yma. Nawr wrth gwrs I ni wedi hen arfer alarmau mwg yn ni'r smoke alarms, ond tas un yn swyddfa Edwin bryd hynny, bydde hi'n mynd bant o gyd y ffewydd hynny. Arogl arall wedyn ni'n gysylltu gyda'r Steddfod yw arogl hot dogs. Ac mae hynny'n atgo o'r cyfnod pan symudodd y Steddfod fan hyn i'r ysgol yn yr 80au. A phan ddath I fan hyn wrth gwrs, fe ddath Lynn a Tegwen Pencader a'i fan fwyd yma hefyd, ac oedd nhw'n gwneud hot dogs gwych. A bryd hynny, yr unig gyfle oedd rhywun yn ei gael I flasu hot dogs, oedd pan fydd yr Steddfod yn dod y dre neu'r ffair, a fan Lynn a Tegwen oedd McDonald's ar oes. Ac er gweitha symud i'r ysgol, nath y Steddfod ddim colli I hyper. Fe nath I barhau I ffynnu. A ffynnu cymaint wrth gwrs nes fod yr Eisteddfod Genedlaethol yn dod yma i'r dre yn 1984. Ac roedd hynny yn achlysur anferth wrth gwrs. Yr wyl genedlaethol fawr yma a'r holl sylw oedd yn dod gyda hi yn dod fan hyn I Lambed. A'n atgof arall sydd gyda fi o'r cyfnod hynny yw bod yn helpu stiwardio, yn faint o help o'n I, ond o'n I yn stiwardio yn y misydd parcio pan ddath y genedlaethol I Lambed. A fi'n cofio gyda'r llon sgyfed o fwg exhausts o'r fintau o ddeir. A doedd ddim lot o sôn am low fuel emissions nôl yn 1984, a thai sicrhau chi. Ychydig wythnosau nôl, o'n i'n hynod o falch I glywed ac I ddarllen am y bwriad I ddod nôl ar Steddfod Genedlaethol I Geredigion yn y flwyddyn 2020. A pha well cartre iddi na fan hyn yn Llanbed. Ac fe lot o bobl falle yn ymhyddo I fan hyn o beidio bod yn ddi-die, ond mi'n dal yn meddwl bod y Steddfod Genedlaethol Llanbed 1984 yn un o'r steddfodau gorau sydd wedi bod. A gobeithio'n fawr mae fan hyn y daw hi eto ymhen 5 mlynedd. Fe ddechreuais I drwy sôn am arogleion ac fe'n ei orffen drwy wneud hynny hefyd. Mae'n amadrodd yn Saesneg ond oes e. The sweet smell of success. Ac fi'n credu fod yr arogl yna wedi bod gyda Steddfod Llanbed ar hyd y blynyddoedd. Arogl llwyddiant. Arogl sy'n deithio o draddodiad y sylfaen cryf. Ac wy'n mawr obeithio y gwneud hynny barhau am flynyddoedd lawer I ddod. Pob dymuniad da am bob ffyniant i'r dyfodol i'r Eisteddfod, a diolch yn fawr I chi gyd am wrando.